Étude quotidienne des Écritures au travers de l'école du sabbat. Tuatāpaparaʻa Pīpīria i te mau mahana atoʻa nā roto i te haʻapiʻiraʻa Tāpati. ʻOia mau, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ā tātou i roto i te here faito ʻore o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi ʻāpī. Mai roto mai tā tātou pū haʻapurororaʻa rautī-faʻahou-hia mai i tō ʻoutou mau tāvini i niʻa i te reni o te reo o te tiʻaturiraʻa, tā tātou ia hinaʻaro ra e haʻamāuruuru faʻahou ai i tō tātou Atua, e hau roa atu, te haʻamāuruururaʻa ia i tō tātou tāvini Noho, tei pou roa mai, mai te fenua Tuhaʻa Pae mai, ʻo tei manaʻo e haere mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻia nehenehe tātou ʻia ʻāparau i te parau a tō tātou Atua. Nō reira te taeaʻe Noho, māuruuru paʻi ia tō tātou fārereiraʻa i teie poʻipoʻi. E tae noa atu i tō tāvini, tae noa atu ia Taufiti i niʻa i tā tātou pitopito, tē hinaʻaro nei mātou i teie hora e faʻatae ia tātou, hōʻē noa parau i teie poʻipoʻi, ʻia ora na maitaʻi tātou i roto i te aroha o tō tātou Atua, i tō tātou fārerei-faʻahou-raʻa i teie poʻipoʻi, te vāhi i te reira ʻoutou pārahi noa e faʻaroʻo noa mai ai i tā tātou faʻanahoraʻa, tē rave nei paha ʻoutou i tā ʻoutou mau ʻohipa, ʻaore rā i niʻa i tō ʻoutou mau pereʻoʻo, e terā mai, mau taeaʻe, mau tuahine, ʻia ora na faʻahou ai tō tātou fārereiraʻa i teie nei poʻipoʻi. E tā tātou nūmera niuniu, tāʻu hinaʻaro ra e faʻahaʻamanaʻo faʻahou ā nō tātou i teie taime, teie ia tā tātou nūmera niuniu, 49 45 59 60, fāriʻi maitaʻihia tō ʻoutou mau manaʻo, ʻaore rā te tahi mau uiraʻa tā ʻoutou e hinaʻaro i te ui roa mai i roto i tā tātou faʻanahoraʻa i teie poʻipoʻi, ʻoia hoʻi te tuatāpaparaʻa i te parau a tō tātou Atua, arataʻihia rā tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati. Nō reira, eʻita tātou e haʻamārirau, e faʻaoti mai tō tātou taeaʻe Noho i tō tātou pure ʻōmuaraʻa. Māuruuru maitaʻi. Tō mātou Metua, tō mātou Fatu here i te ao ra, tē haʻamāuruuru atu nei mātou ia ʻoe nō te fānaʻo tā ʻoe e hōroʻa i tā ʻoe mau tamariʻi. ʻIa nehenehe mātou ʻia tomo i roto i tā ʻoe parau, e ʻia riro ʻoe e arataʻi. Haʻamaitaʻi mai ʻoe i te hora tāuʻaraʻa parau, nā mātou, faʻaʻī ia mātou i te paʻari nō niʻa mai, e arataʻi tō mātou ʻāʻau i roto i tā ʻoe parau, e tē ani atu nei mātou i teie mau maitaʻi, nā roto i te iʻoa tura, te iʻoa moʻa, tā ʻoe Tamaiti here ʻo Ietu. ʻĀmene. ʻĀmene. Māuruuru maitaʻi te taeaʻe Noho. Nō reira, faʻahaʻamanaʻo ra ia tātou, mau taeaʻe, mau tuahine, nā mua tātou haere i roto i tā tātou manaʻo nō teie poʻipoʻi, te mau parau ia tā tātou i ʻāparau iho nei inanahi nei, ʻoia hoʻi, i niuhia tā tātou tuatāpaparaʻa i roto i te ʻEfetia i te pene 5, ʻEfetia i te pene 5, ʻo tā tātou ia i paraparau maitaʻi i niʻa i teie ʻīrava, ʻo tā Pauro e faʻahōhoʻa nei i te tahi hōhoʻaraʻa nehenehe roa, ʻoia hoʻi te ʻatiraʻa i roto i te tāne e te vahine, terā atoʻa ia ʻatiraʻa i roto i te ʻĒtārētia, e te Fatu, ʻoia hoʻi te tāne faʻaipoipo, e ʻua riro te vahine, e faʻahōhoʻahia te parau o te ʻĒtārētia. Tē nā ʻō ra tā tātou taiʻoraʻa i roto i te ʻīrava 23, e te mau vahine ra ē, e auraro ʻoutou i tā ʻoutou iho ra mau tāne, mai tā tātou i auraro i te Fatu ra. E ʻia taiʻo tātou i te ʻīrava muri mai, ʻo te tāne hoʻi tō te vahine ra upoʻo, mai te Metia atoʻa ra e upoʻo nō te ʻĒtārētia. E te reira te mau manaʻo tā tātou i paraparau maitaʻi nei, inanahi iho nei, i roto i terā manaʻo, te taeaʻe Noho ē, e parau paʻi ia tātou ʻua niuhia te ʻĒtārētia i niʻa iho ia Ietu, e ʻo Ietu te upoʻo o te ʻĒtārētia, e ʻere te taʻata, te Fatu, ʻaore rā te faʻatere, ʻaore rā te mana faʻatere o te ʻĒtārētia, e au ra te manaʻo tā te ʻīrava e parau ra ia tātou i teie poʻipoʻi, Ietu, te Fatu o te ʻĒtārētia. Te taeaʻe Noho, e aha te tahi manaʻo review ra i roto i teie ʻīrava nā tātou i teie poʻipoʻi? ʻIa hiʻo maitaʻi na tātou i te mau parau, faʻahaʻamanaʻo-atoʻa-hia mai ra i te parau tā te ʻāpōsetolo Petero i parau atoʻa, i te taime a ui atu ai Ietu ē, ʻo vai au nei tā te taʻata nei parauraʻa. E muri mai te reira, ʻua roaʻa ia rātou i te pāhono i au i te manaʻo o te mau taʻata e ui ra. E muri mai te reira, tē ui ra Ietu ē, e ʻoutou, ʻo vai tā ʻoutou nei parauraʻa iāʻu nei? Muri mai te reira, ʻo Petero anaʻe tei pāhono. E tē parau ra ʻo Petero, te Metia ʻoe, te Tamaiti a te Atua ora. Muri mai, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻoia mai Petero, e ʻere rā i tā te taʻata e faʻaʻite iā ʻoe, nā tāʻu Metua rā. E muri mai tē parau ra te ʻīrava ē, ʻo Petero ʻoe, Nā tōna auraʻa, ʻo hōʻē mure nō ʻoe, ʻo hōʻē taeaʻe haere nō ʻoe, i niʻa ra i teie nei papa, e patu ai i tāʻu ʻĒtārētia. I roto i te reira manaʻo, tē hinaʻaro ra te Mesia e parau ē, ʻo ʻoe, e ʻōfaʻi nō ʻoe, ʻōfaʻi ʻoe nō te ʻāpiti i teie paturaʻa, e rima turu nō ʻoe i teie paturaʻa, mai te niu ra o teie fare, ʻaita ʻōna e faʻaute i niʻa iā ʻoe. E hōʻē atoʻa ia manaʻo tē tā Pauro e parau ra i teie taime. Faʻahaʻamanaʻo atoʻa mai ra ia tātou ē, te faʻataiperaʻahia paʻi te ʻĒtārētia i te vahine, e te tāne ra e hōhoʻa ia nō te Mesia. ʻAita paʻi te tāne, te vahine i faʻarirohia ʻo ʻoia aʻe te fā, ʻaore rā te niuraʻa o te ʻĒtārētia. Maoti rā te Mesia ra. Nō te reira Ietu e parau ai ē, ʻāreʻa ʻia hōpoihia te tamaiti a te taʻata nei i niʻa, e ʻumehia mai te mau taʻata atoʻa iāʻu nei. Terā ia tōna manaʻo, te auraʻa o teie parau. E momohia ana tātou nō te faʻaʻite i te hanahana o te Atua, nā roto i te ʻĒtārētia tāna i haʻamau i te fenua nei. Nā mua ʻōna e reva i niʻa i te raʻi. ʻĒ, māuruuru maitaʻi nō te reira mau manaʻo mātāmua, te taeaʻe Noho, i roto i teie ʻīrava nā tāua i teie poʻipoʻi. E fātata paʻi e hoʻi nei tātou i roto i te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa Tāpati, nō te tururaʻa i te reira manaʻo, e te faʻahaʻamanaʻo faʻahou roa ia tātou ē, ʻia ʻiriti anaʻe tātou i te upoʻo i niʻa hoʻi i te tahi tino, ʻaita e ora tō te tino. E parau paʻi ia tāua, te taeaʻe Noho, e ʻo tāʻu ia te tahi faʻahōhoʻaraʻa inanahi ra nō tātou. E parau paʻi ia tātou ē, mai te peu paʻi ē tō tātou oraraʻa e maʻamaʻahia paʻi tātou, ʻinohia paʻi tō tātou upoʻo. Pauroa te tino e fifi i roto i tōna tupuraʻa. E hōʻē atoʻa ia ʻō nei i roto i tā tātou parau, ʻia tātara ia tātou ia Ietu i roto i te ʻĒtārētia, ʻaita e faufaʻaraʻa tō te oraraʻa o te ʻĒtārētia, eʻita tātou e nehenehe e parau e ʻĒtārētia terā. ʻEita, e te reira te mea o tā tātou e au ʻia māramarama, e tē faʻahiti atoʻa ra tātou i roto hoʻi i te Efetia i te pene 1, ʻīrava 22, tē nā ʻō ra Pauro ē, e ʻua tuʻu hoʻi te Metua i te mau mea atoʻa i raro aʻe i tāna ʻāvae, e nāna e haʻapaʻo hoʻi iāna, e upoʻo i niʻa iho i te mau mea atoʻa i te ʻĒtārētia nei. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te taeaʻe Noho, ʻia parau anaʻe paʻi tātou ʻua tuʻu te Atua i te mau faʻanahoraʻa atoʻa i roto iāna. Tōna auraʻa, nāna e faʻatere, ʻoia te tumu, ʻoia te ora o teie ʻĒtārētia, te taeaʻe Noho. ʻOia mau. E niʻa paʻi te parau tā Pauro e parau ra paʻi ē, ʻua riro paʻi te Mesia ʻōna te upoʻo. E parau atoʻa teie tā te Atua i parau nei ia Atamu, ʻia riro ʻoe e upoʻo nō Eva. Mea hiʻo anaʻe rā tātou e piti auraʻa tō te parau nō niʻa i te upoʻo. Tē vai ra paʻi terā parau ē, e upoʻo ʻoe tā ʻoe vahine tītī. E tē vai ra terā parau ē, e upoʻo ʻoe i roto i terā manaʻoraʻa, nā ʻoe e pāruru i tā ʻoe vahine. E te manaʻo tā Pauro e parau ra i ʻō nei, e ʻere i roto i terā manaʻoraʻa ē, e upoʻo ʻoe i roto i terā manaʻoraʻa e tītī i tā ʻoe vahine. E upoʻo rā ʻoe i roto i terā manaʻoraʻa ē, nā ʻoe e aupuru i tā ʻoe vahine, nā ʻoe e pāruru, e nā ʻoe e poihere, e nā ʻoe atoʻa e pohe nōna. E te hōhoʻa te reira tā Pauro e hōroʻa mai ra i teie taime. Nō te huru o te ʻohipa tā te Mesia i rave nō te ʻĒtārētia. Terā tōna auraʻa, ʻia parau anaʻe te Pīpīria, ʻua riro te Mesia te upoʻo o te ʻĒtārētia, terā tōna auraʻa. Nāna e manaʻonaʻo, nāna e feruri, nāna e tuatāpapa, nāna e ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa, e aupuru, e poihere i te ʻĒtārētia o tāna e faʻatiʻa ra i teie mahana. Nō te mea tē amo ra ʻōna i tāna ʻĒtārētia i niʻa i tōna ʻōuma. Mai tā te perofeta Zekaria e parau ra, Zekaria te pene 2 i te ʻīrava 8. ʻO tē faʻatiʻa ia i tōʻu ra mau taʻata, faʻatiʻa ia i tāna ʻōriʻo mata. Nō te reira, eʻita te Atua e faʻatiʻa i te hōʻē noa aʻe taʻata ʻia pana i te ʻōriʻo mata o te Atua, nō te mea te ʻōriʻo mata, tei niʻa ʻōna i te upoʻo i te vairaʻa. E te parau ra te ʻīrava, te upoʻo ra rā, maoti rā ʻo te Mesia ia. Terā rā upoʻo i parauhia ra i ʻō nei, terā upoʻo e nāna paʻi e poihere ra. Nāna e pāruru ra. E ʻere atu i terā manaʻoraʻa ē, e upoʻo terā tōna auraʻa, ʻo vau noa paʻi ia tō ʻatere. ʻEre, tei roto rā i terā manaʻoraʻa ē, e aupururaʻa tō muri, tē vai ra terā here autaeaʻeraʻa, here faʻatupu hauraʻa i roto i te reira manaʻo. Tē hoʻi nei tātou i roto i te faʻahōhoʻaraʻa atoʻa te parau nō Ietu, e hoʻi roa tāua i roto i te manaʻo tā te ʻApotarupo e parau ra. Teie paʻi ia nā fetiʻa e hitu, e parau ra paʻi tā tātou ʻīrava ē, tei rōpū paʻi te tamaiti i nā ʻĒtārētia e hitu, i nā fetiʻa e hitu. Tōna auraʻa, ʻia faʻahōhoʻa tāua i te reira manaʻo, e parau paʻi ia tāua i te ʻĒtārētia i ʻĀtia, i Maina i terā tau, ʻo tē faʻahōhoʻahia teie ia mau ʻĒtārētia tā tātou e parau nō ʻEfetia, ʻo Raotitea, ʻo ʻEna Atua. E te parau ra paʻi te ʻīrava, te taeaʻe Noho ē, tei rōpū paʻi te Atua, tei rōpū ʻo Ietu, e mai te peu tei rōpū ʻo Ietu, ʻua mauhia ia te ʻĒtārētia i roto i tōna rima, e tē hoʻi mai ra hoʻi i roto i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra, te taeaʻe Noho, i roto hoʻi i te ʻīrava tā ʻoe i tātara maitaʻi nō Zekaria, te parau o tō ʻoe rūʻau mata. Nō reira, nō tātou i teie mahana te tumu ia o Pauro, ʻo Ietu i parau ai ia Pauro, ʻeiaha e tuʻu i te tara. ʻUa ʻite tātou e te auraʻa o teie parau. ʻUa tuatāpapa mai na tātou i te reira parau. Nō reira, e te huru o Pauro i terā tau, nā mua ʻōna riro mai ʻo Pauro, riro mai na ʻōna i terā taʻata i mūtaʻa iho ra e ʻaro te pupu taʻata o te Atua, tō Ietu fāraʻa mai i mua iāna i niʻa i te ʻēʻa nō Tamateto. E tē parau ra hoʻi Ietu, ʻia taiʻo tātou i tā tātou mau ʻīrava, ia Pauro ē, ʻeiaha roa atu e tuʻu i te tara. Mai teie atoʻa hoʻi ia tā ʻoe parau ra, hōʻē atoʻa ia parau nō tātou, nō te mea hoʻi ē, te ʻĒtārētia, te ʻĒtārētia mau taeaʻe mau tuahine, e ʻere te taʻata i te fatu o te ʻĒtārētia. E ʻere te ʻorometua, e ʻere te peretiteni, e ʻere te tīaʻi, te Atua rā. Tātou rā i teie poʻipoʻi, tā tātou ia tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, e mau tāvini anaʻe ia tātou, ʻo te ʻĒtārētia a te Atua. E te hoʻi mea rā rāua, i niʻa i tā tāua parau, te taeaʻe Noho, terā paʻi Ietu ʻo tē pārahi rōpū i teie nā ʻĒtārētia, e ʻo tē mau te ʻĒtārētia i roto i tōna ʻāpure. Mai aha te tahi faʻahōhoʻaraʻa nā ʻoe i roto i teie parau nā tātou i teie poʻipoʻi? ʻIa parau na paʻi te ʻāpōsetolo Pauro ē, tē pārahi ra paʻi Ietu i rotopū, i rōpū, e ʻere i rotopū, i rōpū rā, terā tōna auraʻa, te ʻāfaroraʻa o te hōʻē ʻohipa tei rōpū maitaʻi ʻōna. I roto i terā manaʻo atoʻa ra ē, tē pārahi ra Ietu i rōpū i tāna ʻĒtārētia. Nō te faʻaʻiteraʻa paʻi e te parau atoʻa ia tā Pauro i parau i Timoteo. ʻUa faʻariro na vau ia ʻoe e pou i roto i te fare o te Atua. E hōʻē pou, e aha tāna ʻohipa e rave, nō te turu ia i te hōʻē tino fare. E hōʻē fare, e ʻaita tōna e pou, e perehī ia fare. E tē hinaʻaro ra te ʻāpōsetolo Pauro e parau ai ē, te pou i roto i te fare o te Atua, maoti rā Ietu iho. Terā tōna auraʻa. Hōʻē ʻĒtārētia, ʻaita te Metia i roto. Hōʻē ʻĒtārētia te reira, e hahi ʻē ʻōna i tōna vairaʻa. E ʻua rau te mau faʻahōhoʻaraʻa tā tātou e nehenehe e hiʻo. Hiʻo na tātou i te ʻĒtārētia, e parauhia te parau o te ʻĒtārētia, te ʻāmuimuiraʻa ia o te feiā faʻaroʻo, te feiā e haʻapaʻo ra, ʻere. I roto i te mau tau, i roto i te mau tenetere i haerehia mai, ʻua tāmata na te tiaporo, Tātani, i te ʻimi i te mau rāveʻa atoʻa i te tāʻiri i teie pupu taʻata o tē parauhia ē, te feiā e auraro ra i tō te Atua hinaʻaro. E nō te reira te ʻīrava e parau atoʻa ai ē, tē tiʻa ra ʻōna i rōpū. Nō te mea, nō te aha ʻōna i tiʻa i rōpū, nō te faʻapāpū atoʻa i tō te ao ai ē, te niu e te tumu o te haʻamoriraʻa a teie mau taʻata, maoti rā ʻo Ietu Metia anaʻe. ʻAita paʻi terā, ʻahani Ietu i tuʻuhia i te hiti, manaʻo na e au e taʻata ʻē paha ia te riro ei tumu nō te haʻamoriraʻa. E nō te mea hoʻi te tāpati maʻiri aʻe nei, tē paraparau ra tātou i te parau ē, te parau nō te haʻamoriraʻa. E i ʻō nei tē hiti faʻahou mai ra te parau ē, tei rōpū maitaʻi te Tamaiti a te Atua, te parauraʻa ia tātou ai ē, te niu o te haʻamoriraʻa a te ʻĒtārētia i teie mahana, maoti rā ʻo Ietu Metia anaʻe, ʻaita atu. E māuruuru maitaʻi. Nō reira, terā ia tā tātou i paraparau na inanahi ra, e tē haʻapāpū atoʻa ra tātou i roto i teie ʻEfetia nā tātou, ʻEfetia te pene 1 ʻīrava 22, tē parau ra ʻoia te puna, te puna o te ora o te ʻĒtārētia, ʻo Ietu Metia. E hinaʻaro tātou ʻia maitaʻi te ʻĒtārētia, e au Ietu ʻia ora i roto i te reira pupu taʻata, mai tā ʻoe e parau ra e taeaʻe Noho ē, te ʻĒtārētia o te taʻata ia. E te ʻĒtārētia terā ia mau taʻata o tē fāriʻi i teie māramarama, i piʻihia ia rātou haere mai i rāpae aʻe i te pōiri, nō te tomo i roto i te māramarama ʻūmere o tō tātou Fatu Ietu Metia, i parauhia ai ʻōna ʻĒtārētia i teie mahana, i te ʻĒtārētia, tē parau ra te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati ē, ʻoia hoʻi te puna o te ora o te ʻĒtārētia. Teie nei, e hoʻi nei vau i roto i te ʻOhipa paʻi. Te taeaʻe Noho, hoʻi nei paʻi tāua i roto i te ʻOhipa i te pene 1, ʻOhipa i te pene 2, te mahana o te Penetetote, te ʻĒtārētia paʻi terā tau, te mauraʻa mai paʻi te ʻĒtārētia, tō rātou paʻi huru. E aha paʻi tō rātou huru? Tē parau ra paʻi tā tātou mau taiʻoraʻa e tuatāpapa noa ana tā rātou i te parau nā te Atua. ʻUa ʻitehia te hōʻēraʻa i roto, ʻua ʻitehia te maitaʻi i roto, ʻua ʻite atoʻahia te pūai i roto, nō te aha, nō te mea hoʻi ē, ʻua ora na, ʻua ora maitaʻi na te Atua i roto ia rātou. Te taeaʻe Noho. E tē haʻamanaʻo nei au i te parau tā te Atua atoʻa i parau ai i niʻa iho i te perofeta Iosua. Nō te faʻatūʻati i te manaʻo, i terā taime ʻua pohe ʻo Mōte. ʻUa hōroʻahia mai te faʻanahoraʻa i roto i te rima o Iosua. E ʻia taiʻo na tātou i te Iosua i te pene 1 i te ʻīrava 8, tē parau maitaʻi ra te Atua. ʻEiaha roa te puta ture e taʻa ʻē i tō ʻoe ra vaha. Manaʻo ra ana ʻoe i te ruʻi e te ao, haʻapaʻo maitaʻi ā ʻoe i tīpāpaʻihia i roto. E reira ʻoe maitaʻi ai, e reira ʻoe manuia ai i roto i tō ʻoe oraraʻa. E te parauraʻa a te Atua i te reira parau, tei te ʻotiʻa nō te tomo i roto i te fenua e fafauhia ia rātou. E hiʻo na tāua i te reira manaʻo, Tē parau ra te ʻīrava, e reira ʻoe maitaʻi ai, e reira ʻoe manuia ai. E te ʻohipa ia i tupu i roto i te ʻohipa i te pene 2. Te hotu o te reira o te ʻohipa i te pene 1. Terā faʻanahoraʻa i ravehia i te ʻohipa i te pene 1, te hotu ʻohipa pene 2 ia. Tei roto ia terā piha teitei. I roto i te piha teitei. E nō te aha, nō te mea tē parau mai te reira te Atua, ʻeiaha roa terā e taʻa ʻē iā ʻoe. Manaʻo ra na ʻoe i te ruʻi e te ao. E te parau a te puta ʻOhipa ē, ʻua rōtahi tō rātou ʻāʻau. Tē nā ʻō ra tei roto i te ʻimiraʻa i te parau e pāpaʻihia. E hōʻē atoʻa tātou i te anotau hopeʻa. Nō te mea, tē rau nei te manaʻo i teie mahana i te parauraʻa ē, ā, tē vai ra te Atua, tē vai ra te Atua. Nā vai ra e faʻaʻite tē ʻimi ra i te Atua. Nō te mea i teie mahana mea ʻōhie e parau ai ē tē ʻimi ra i te Atua. Mea mea nāhea e ʻimi i te Atua. Tē vai ra tōna faʻanahoraʻa nō te ʻimi i te Atua. I teie mahana, piri atu ā tātou i te mahana e hoʻi mai tō tātou Fatu ʻo Ietu. Tē ʻite ra tātou ē, tē vai ra te parau nō te rave māmāraʻa. Te ʻimi māmāraʻa i te hinaʻaro o te Atua. E ʻaore rā te faʻariroraʻa paʻi te manaʻo o te taʻata mai te mea ra te manaʻo o te Atua terā. E te parau ra te Atua i te perofeta Itaia, e taiʻo maitaʻi na ʻoe i te puta nā Iehova. Terā tōna auraʻa, mea faufaʻa nō tātou, ʻia parau na ē ʻētāretia nā te Atua. Te hōʻē ia ʻētāretia, e tau tōna manaʻo, e tōna tiʻaturiraʻa, ʻua tū ia i te mea i pāpaʻihia. ʻEita tātou e nehenehe e parauhia ʻētāretia nā te Atua, e mai te peu ʻaita tō tātou oraraʻa e tā tātou parau e parau ra, e tūʻati i te mea i pāpaʻihia. Nā Ietu hoʻi te reira parau i parau nei e Tātani, ʻua pāpaʻihia. Parau atoʻa ia tā Ietu i parau ia tātou, ʻia taiʻo na tātou i roto i te ʻEvaneria a Ioane, i te pene 14, ʻīrava 15, tē parau ra tātou, Ietu te upoʻo o te ʻĒtārētia, e tē parau ra te upoʻo o te ʻĒtārētia ia tātou, ʻua here ʻoutou iāʻu ra, haʻapaʻo ia i tāʻu mau parau. E i te hoʻi mea roa i niʻa i terā manaʻo, mea nāfea paʻi tātou ʻia faʻaau i tō tātou oraraʻa, ʻia auhia mai paʻi tātou i te hinaʻaro o te Atua, nō te mea hōhoʻa atoʻa tei hōroʻahia mai nō tātou, te parau nō Enoa, e haʻapāpū mai te Iehova te ʻīrava ē, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, ʻua auhia mai te haereraʻa o Enoa i te Atua, e aha paʻi te reira huru oraraʻa tā Enoa i ora mai, i ʻitehia mai ai ʻo Enoa i te Atua. E haʻamanaʻo ra paʻi vau i terā parau tā Tāvita i parau i roto i te Taramo 119, tē nā ʻō ra paʻi te ʻīrava 9 ē, nāfea paʻi te taʻata ʻāpī ʻia tāmā i tōna ʻēʻa, ʻia faʻaau i tōna haereʻa i tā ʻoe ra parau. Tē parau ra te ʻīrava 11, ʻua haʻaputu vau i tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāʻau, ʻia ʻore au ʻia harahia iā ʻoe. Tōna auraʻa te taeaʻe, noho, e tē parau mai ra Ietu ia tātou e hoʻi ia i roto i te parau a te Atua, e nā te parau a te Atua e arataʻi i tō tātou tupuraʻa i te pae vārua, i parau ai te ʻīrava 105 ē, rāmepa tā ʻoe parau i tōʻu nei ʻāvae, tiʻarama nō tōʻu mau haereʻa. Nō reira, mea faufaʻa roa te reira manaʻo, te taeaʻe noho, ʻia hoʻi hoʻi tātou i roto i te parau nā te Atua, e nāna, nā te parau a te Atua e ʻiriti mai ia tātou, e haʻamāramarama mai ia tātou, eʻita tātou e faufaʻa e tātara faʻahou, nō te mea te Pīpīria, ʻua tātarahia te Pīpīria, ʻia uruhia rā tātou i te mana o te Vārua Maitaʻi, mai tā tāua e parau ra i roto i te tau o te mau, o te ʻĒtārētia mātāmua, muri mai te Peneketōte, ʻua niʻiniʻi mai te Atua i te mana o te Vārua Maitaʻi, maoti te mana o te Vārua Maitaʻi, i nehenehe ai rātou e māramarama i te hinaʻaro o te Atua, e te tahi atoʻa ia manaʻo nō tātou i teie mahana te taeaʻe noho. E, ʻoia mau, ʻia hiʻo na tātou i roto i te tau o te perofeta Ieremia. Pinepine te perofeta i paraparau na, ʻōna i hāmama na tōna vaha, tāna parau mātāmua, tē nā ʻō mai ra Iehova. Tē parau mai ra Iehova, teie tā Iehova i parau mai. E, ʻia hiʻo na tātou, te huru terā o te mau taʻata, tā te Atua i piʻi, ʻo tā te Atua i māʻiti. E te anotau hopeʻa tā tātou e ora nei, ʻua māʻiti atoʻa te Atua i te hōʻē pupu taʻata nōna, tāna ʻĒtārētia. ʻIa parau na te Pīpīria, i niʻa i teie papa, e patu ai tāʻu ʻĒtārētia. ʻIa parau te ʻīrava ē tāʻu ʻĒtārētia, tāpaʻo haʻaʻite ia ē, tē vai ra te tahi mau ʻĒtārētia, e ʻere ʻōna te upoʻo. ʻUa faʻatiʻaturihia rā te taʻata ē ʻōna te upoʻo o te reira ʻĒtārētia. E nō te reira i teie mahana, mea faufaʻa atoʻa nō tātou ʻia hiʻopoʻa maitaʻi, mai tā Pauro e parau ra, hiʻopoʻa maitaʻi i te mau mea atoʻa. Nō te mea e ʻere pauroa te ʻĒtārētia nā te Atua. Tē vai ra iho ā tā te Atua, nō te mea nā Ietu hoʻi i parau. I niʻa i teie papa e patu ai tāʻu. ʻAita ʻōna e parau ai e patu ai te tahi ʻĒtārētia. ʻAhani paha e parau ai te tahi, e māramarama ai tātou, e riro ʻōna i te faʻariro atoʻa atu i te tahi pae ʻĒtārētia nā. Nō te mea rā tē nā ʻō ra, tāʻu iho ʻĒtārētia, terā tōna auraʻa. Tē vai ra iho ā tā te Atua, e tē vai ra iho ā tā te taʻata. Teie nei te uiraʻa atoʻa e ui i teie mahana. Nāhea paʻi ia tātou e ʻite ai ē te pupu ʻĒtārētia a te Atua terā. ʻIa manaʻo ai te parau i te pene 8 i te ʻīrava 20, tē nā ʻō ra paʻi ē te Atua, e te ture e te parau. Tā rātou e ʻimi, E ʻia ʻore e faʻaauhia, mai tā ʻEnoha i faʻaau i tōna oraraʻa i te ture a te Atua, e te faʻaroʻo ia Ietu, tē nā ʻō ra ē, ʻua māuruuru te ʻāʻau o te Atua. Māuruuru. E aha te ʻohipa i tupu, tē nā ʻō ra ē, tāhiti oraorahia atu ra ʻoia i niʻa i te raʻi. Terā noa te taime e nehenehe tātou e pāpū ai i terā manaʻo ra, e te ture e te parau. ʻIa ʻore e faʻaauhia, nō te pōiri e nā reirahia. E haere anaʻe tātou i te ʻApotarupo 10. Pene 12 i te ʻīrava 17, tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, riri roa aʻera Keteni i taua vahine ra. Haere atu ra e tamaʻi i te toeʻa o tōna ra huaʻai, ʻo tē haʻapaʻo i te parau a te Atua, e i te parau faʻaʻite nō Ietu Metia ra. Nō teie nei, eʻita tātou e matapōhia, eʻita atoʻa tātou e tiʻa ʻore e nehenehe e ʻite, i te mea hoʻi tē parau ra Ietu ē, e patu ai tāʻu ʻĒtārētia, e tē nā ʻō ra Ietu Mātau pene 7 i te ʻīrava 20 ē, e ʻite ʻoutou i tā rātou e faʻahotu mai. Teie nei, ʻia faʻahotu anaʻe mai rātou, ʻia au teie nau tāpaʻo e piti, e ʻite tātou ē, teie mau taʻata, mau taʻata teie tā te Atua i piʻi atoʻa. E nō te reira atu i te Zekaria i te pene 8 ʻīrava 22 parau ē, ʻia tae anaʻe i te mau mahana hopeʻa, e haru rātou i te 10 te hōʻē ʻāti Iuta. I reira rātou e parau ai, e peʻe atu ā mātou ia ʻoutou. Nō te mea ʻua ʻite mātou ē, tei ia ʻoutou ra te Atua mau. Teie nei te tahi atoʻa ia manaʻo nō tātou i teie mahana. E fātata atoʻa i roto i te reira manaʻo, nō te mea tē faʻahiti ra tāua i te haʻapiʻiraʻa Tāpati i maʻiri aʻe nei, ā, ʻoia hoʻi te parau ʻo vai paʻi tā tātou e haʻamori. E au ia tātou i teie mahana, ʻua tae tātou i roto i te hōʻē tau, e piti noa haʻamoriraʻa tā tātou e ʻite i roto i te mau tau e haere atu nei tātou. E au ia te haʻamoriraʻa te hinaʻaro o te Atua, te haʻamoriraʻa te hinaʻaro o teie nei teni. Teie nei ʻo vai, e te reira haʻamoriraʻa, te taeaʻe Noho, e ʻite tātou i roto i te ʻōmuaraʻa o te oraraʻa o te taʻata i terā tau muri mai i te hara, ʻoia hoʻi rā ʻĀpera rāua ʻo Teina. E teie mahana e tupu ʻōna e tae noa atu i te mahana hoʻi mai ai tō tātou Fatu. ʻIa parau anaʻe tātou te parau o te haʻamoriraʻa, ʻo Ietu te tumu o te haʻamoriraʻa, eʻita tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē i te parau nō te ture a te Atua. Parau mau, tē nā ʻō paha ra ʻoutou ē, e ʻere nā te ture e faʻaora ia tātou, parau mau roa, nā te aroha o te Atua e faʻaora ia tātou. Terā rā, eʻita tātou e nehenehe e faʻataʻa ʻē i te ture i te aroha o te Atua. Nō te mea ʻoia te ture, e ʻoia atoʻa te aroha. Nō reira, e au ia tātou ʻia māramarama i roto i te oraraʻa tā tātou e ora nei, e riro te mahana o te mahana Tāpati, hōʻē te reira mahana ʻaroraʻa, e parau paʻi tātou e ʻaroraʻa nā te taʻata ʻia tae i taua mahana ra. Nō tātou rā i teie mahana, ʻia hoʻi tātou i roto i te parau a te Atua, eʻita tātou e nehenehe nā te hiti i te haere, e haere rā tātou i roto mau i te hinaʻaro o tō tātou Atua, ʻo Ietu Metia. Nō reira te taeaʻe Noho, i roto hoʻi i tā tāua parau, tē faʻahiti ra tāua, tē faʻahaʻamanaʻo ra tāua te parau tā tātou i tuatāpapa mai inanahi ra i teie poʻipoʻi, haere mai tātou i roto i te tahi manaʻo ʻāpī nō tātou, i roto hoʻi tā Ietu i faʻahiti ra, ʻia au i te pāpaʻiraʻa a Mataio i te pene 20, ʻīrava 26, mai te peu tē vai ra tā ʻoutou Pīpīria, mau taeaʻe mau tuahine, rave mai, rave mai tā ʻoutou Pīpīria, taiʻo ʻāmui anaʻe tātou i tā tātou ʻīrava, tē nā ʻō ra i roto i te ʻīrava 26, nō te pene 20 Mataio. Taiʻo atu nō tātou, eʻita rā e tiʻa ʻia nā reira i roto ia ʻoutou. ʻO tē hinaʻaro ra i te faʻarahi i roto ia ʻoutou na, ʻia riro ʻoia ei tāvini nō ʻoutou e tiʻa ai. Teie poʻipoʻi, te taeaʻe Noho, tātou e faʻaroʻo mai nei, tuatāpapa mai ia tātou i te parau, niʻa hoʻi terā tumu parau ē, te tāvini, e rave paʻi e ʻore i te mau feiā faʻatere, i roto i terā manaʻo ē, ʻia riro mai ei tāvini. Teie nei, te taeaʻe Noho, e aha te tahi manaʻo nō ʻoe i roto i teie hōhoʻa parau tā Ietu i parau mai ra ia tātou i teie poʻipoʻi? ʻIa haʻamanaʻo anaʻe tātou i te mau pahī rarahi i roto i te mau fenua nō ʻĀtia. Tē vai ra i roto i te tereraʻa o Roma i mūtaʻa iho ra, teie mau pahī rarahi. ʻIa tae anaʻe i te taime e faʻaea ai te mau mātini i te tere, tē vai ra te mau taʻata hoehoe i raro, parauhia rātou i te reo popaʻā e parau sous-rameur. E tā rātou ʻohipa e rave, tei roto rātou i te pōiri. ʻEita rātou i ʻitehia mai. Te horopātete, tei roto rātou, tei niʻa rātou. E teie mau taʻata nā rātou e hoe ra i te pahi, tei raro roa rātou i te vāhi hōhonu. E tā rātou ʻohipa e rave, ʻia tae anaʻe i te taime e faʻaea te mātini, nā rātou e hoe ra, ʻia nehenehe te pahi ʻia tere. E, ʻia hiʻo anaʻe tātou i te reira manaʻo, ʻoia atoʻa i roto i te ʻĒtārētia. ʻUa piʻihia te mau ʻorometua, te mau tīaʻi, nā rātou atoʻa e hoe ra i te ʻĒtārētia i teie mahana. Terā taime tē taʻoto ra te mau mero, te ʻohipa tā rātou e rave ra, te feruri ra, te tuatāpapa ra, te pure ra, te ʻimi ra i te mau rāveʻa atoʻa, ʻia nehenehe te ʻĒtārētia a te Atua, ʻia ʻite i te faʻauruaraʻa o te Vārua Maitaʻi, ʻia nehenehe te ʻĒtārētia ʻia tupu maitaʻi. ʻIa hoʻi anaʻe mai ra tātou i niʻa i tā tātou ʻīrava. Tē parau ra paʻi Ietu i ʻō nei ē, eʻita rā e tiʻa ʻia nā reira i roto ia ʻoutou. ʻIa parau ra te ʻīrava, eʻita rā e tiʻa ʻia nā reira i roto ia ʻoutou, tāpaʻo ʻaita ïa ē, tē vai ra paʻi te hōʻē peu, tē vai ra te hōʻē peu oraraʻa, tē vai ra te faito oraraʻa nā mua atu, tā Ietu e tāmata ra i te tātara i mua i tō rātou mata. E tā te taʻata te reira te mea faʻahinaʻaro roa, e te mea horohia e te taʻata, e te nātura o te taʻata. Terā parau ē, hinaʻaro na ʻoe e ʻitehia mai ʻoe terā tōna auraʻa, e tupu paʻi te faʻatītīʻaauʻaraʻa. E tupu te parau o te tataʻuraʻa, e tupu te parau ē, nō te tahi mau faʻanahoraʻa, ʻia hutihia te hinuhinu i niʻa iho ia ʻoe. E tē nā ʻō ra Ietu ē, e ʻere mai te reira i roto i te ʻĒtārētia. I roto i te ʻĒtārētia, hinaʻaro ʻoe e huti te hinuhinu i niʻa ia ʻoe, haere ʻoe e horoi ʻāvae nō te E riro ʻoe ei tāvini. Tāvini. Haere roa ʻoe i roto i terā faito tā Pauro e parau i te Firipi. Haʻapae atu ra i tōna iho huru mau. Rave mai ra i te huru o tō te tāvini ra. Haere roa i te faito e, i ʻō ra e tātou e, ʻua tae roa Ietu i terā faito, haere roa i te roaroa ʻāvae o te taʻata. Nā te mana poiete e pou roa mai, haere horoi i te ʻāvae o te taʻata. E Atua teie, e ʻere paʻi ʻōna i te repo puehu. ʻUa nehenehe rā te repo puehu e faʻahaere roa i te mana hope, te hau mana hope i tōna pae ʻāvae, nō te faʻaʻite iāna ē, tē vai ra tō ʻoe faufaʻaraʻa. Tē vai ra tō ʻoe faufaʻaraʻa. E teie nei te hinaʻaro ra te mana o te ʻevaneria e tūraʻi paʻi i te mau mero tei fāriʻi i te Metia, tei tomo i roto i te ʻĒtārētia, te mau pipi tei faʻatae nei i te mau parau. E tae noa atu i nā tamariʻi a Tepeteio. Parau ra ē, ʻia tae noa atu ʻoe i ʻō, haʻapārahi ʻoe i te tahi e pae, e hōʻē aʻe te tahi e pae. Nā ʻō mai ra Ietu ē, ʻua ineine ra i te pāpetito, i te pāpetito tā ʻoe e haʻaruru ra. Mai te peu ʻua ineine, ā. E hiʻo ra au, hiʻo na au i teie hiʻoraʻa, hōʻē atu i roto i te ʻōroʻa faʻaipoiporaʻa i tana. Te faʻaipoiporaʻa i tana, hōʻē ā huru. Te pauraʻa te uaina, tē haere mai ra tōna metua vahine, nā ʻō mai ra iāna ē, ʻua pau paʻi te uaina. E tē nā ʻō ra teie nei te reo o Ietu i tōna metua vahine. E teie nei vahine. E aha tā ʻoe. E aha tā ʻoe iāʻu nei. ʻUa pāpū ia tātou ē, i roto i teie manaʻo, tē tāmata ra ʻo Maria i te pae i tāna tamaiti i niʻa, e te hora, ʻaita e tae atu ra i te taime e au ʻōna e faʻateiteihia. E nō te reira Ietu e parau ē, ʻaita ʻoe e māramarama atu ra i te ʻohipa tā ʻoe e rave ra. Nā mua aʻe au e taʻu mai nei i te terōno o Tāvita, tē tīaʻi mai ra te tātauro iāʻu. E ia tātou atoʻa i teie mahana, nō te reira Ietu e parau ē, te taʻata i te hinaʻaro i te paʻi mai iāʻu, faʻaruʻe ʻōna iāna iho. ʻA rave mai tōna tātauro ʻa paʻi mai. I te reira taime, ʻia tomo tātou i roto i te ʻĒtārētia, ʻua riro tātou e mau pipi. ʻIa riro aʻe tātou e mau pipi, tē haere ia tātou i roto i te hōʻē faʻanahoraʻa ē, ʻia haʻapiʻihia tātou e tō tātou Fatu. E aha te haʻapiʻiraʻa tāna e haʻapiʻi ra, terā ia tā tātou i te Mātaio i te pene 5, e ao tō te haʻehaʻa te ʻāʻau. Nō rātou hoʻi te pātireia o te ao. E teie, tā Ietu e parau ra ia tātou i teie mahana ē, te reira faito, e hororaʻa te reira tā tō teie ao e tāpapa nei. Nō ʻoe rā, ʻo ʻoe tei faʻaoti e peʻe ʻoe i te Metia, e huru e riʻi tā ʻoe hiʻoraʻa. ʻEita ʻoe e tāpapa i terā huru hiʻoraʻa, nō te peʻe i roto i tō ʻoe oraraʻa. Nō te reira Ietu e parau ai ʻōna nei ē, ʻeita rā e tiʻa e nā reira i roto ia ʻoutou, ʻo te hinaʻaro ra i te faʻarahi i roto ia ʻoutou na, ʻia riro ʻoia e tāvini. Nō tō terā tōna auraʻa, e pou roa i te vāhi haʻehaʻa roa, mai tā Ietu i rave i tōna haereraʻa mai i te ao nei. Teie nei te hui mai ra vau i niʻa i terā manaʻo tā ʻoe e parau ra nō tātou i te poʻipoʻi, te parau nō te faʻatītīʻauaraʻa, e ʻua ʻite atoʻahia te reira huru haʻamanaʻo nā tātou i terā mahana te reira i te mau pipi i niʻa i te ʻēʻa nō Taperena, e ʻua ʻitehia te tahi mārōraʻa i roto ia rātou e fātata mai nei Ietu, parau iho ra, tā ʻoutou e mārō nei, e? ʻIa taiʻo tātou i te ʻīrava 34, i roto i te Mareko i te pene 9, e tē mārō nei rātou i roto i terā manaʻo ē, ʻo vai te hau ʻē aʻe i te tahi, i te tahi. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te noho i roto paʻi i te oraraʻa o te ʻĒtārētia, tei ora atoʻahia ra i ʻō nei, tā tātou e parau ra, i roto i te taiʻoraʻa, tē ʻite atoʻahia ra terā huru e vai ra i roto i teie mau pipi, e ʻia hoʻi mai tātou i roto i tō tātou tau i teie mahana, ʻaita atoʻa te reira i taʻa ʻē roa i teie mahana atoʻa, ʻia ʻere anaʻe tātou i te tiʻaraʻa e fāriri roa tātou e aha anaʻe atu, mea peʻapeʻa roa te taeʻa noho i terā paʻi mau huru, ā? ʻOia mau. ʻIa tae anaʻe paʻi tātou i roto i te reira hiʻoraʻa. I terā taime e parau ai Ietu, ʻo Petero ʻoe, e ʻua i roto i te upoʻo o te ʻohipa o te mau pipi. Nā ʻō ra ia rātou ē, mātou pauroa i te pāhonoraʻa i tā ʻoe uiraʻa. I te uiraʻa mai ʻoe mātou nō terā noa mau Petero nō tei parau ia ʻoe. Teie nei, e parau noa ia ʻoe te tahi parau noa aʻe i te tariʻa o Petero. ʻEre, e ʻua te reira i te mea vai ra i te upoʻo o te mau pipi. ʻO Petero ʻoe, te aha tōna auraʻa, ʻo ʻoe Petero tei pāhono mai i te parau. ʻO ʻoe tei māramarama maitaʻi. Muri mai tē nā ʻō ra Ietu, e ʻere rā nā ʻoe, nā tāʻu Metua rā. Muri mai te reira, tē nā ʻō ra te ʻīrava, e hōroʻa atu vau iā ʻoe te mau tāviri o te pātireia o te ao. Te reira tei roto i te pene 16 o te puta Mataio. Pene 17 i te mauʻa faʻahuru-ʻē-raʻa. Pene 18, ʻaita e mau vāhi i roto i te ʻarapoʻa. E aha te ʻohipa e tupu ra i teie taime? Tē nā ʻō ra te ʻīrava ē, haʻafātata mai ra rātou i pīhaʻi iā Ietu, nā ʻō mai ra i te Fatu, ʻo vai tei rahi i te pātireia o te ao. I reira ia tātou i ʻite ai ē, ʻua vai noa terā au ʻore i roto i tō rātou ʻāʻau. E ʻua manaʻo rātou ē, e tiʻaraʻa, e reira te hinuhinu e vai ai nei ia rātou. E 10 atoʻa i teie mahana, mai terā tā ʻoe e faʻahiti ra. E ʻia riro paʻi ia e tiʻaraʻa, e tōroʻa, e reira ʻoe e ʻite maitaʻihia ai. E haʻamanaʻo ra rā vau i te parau tā Ietu i parau i te Ioane pene 1 i te ʻīrava 12. Te riroraʻa ei tamariʻi nā te Atua, e ʻere i te tiʻaraʻa, e mana rā. Tē nā ʻō ra i te faʻaroʻoraʻa atu i tōna ra iʻoa, hōmai ra i te mana ia rātou, ʻia riro ei tamariʻi nā te Atua. Te riroraʻa ʻoe ei tamariʻi nā te Atua, e mana terā. E ʻua faʻarirohia ra, e ʻua ʻite tātou ē, ʻia faʻariro anaʻe tātou, terā atoʻa te tumu rahi fifi i niʻa i te raʻi. Fifi haʻamoriraʻa, fifi tiʻaraʻa, fifi tōroʻa. E teie mahana, ʻua tāmata atoʻa te tiaporo i te tūraʻi i te taʻata tā te Atua i hāmani, ʻia topa atoʻa i roto i te reira herepata. ʻIa nehenehe atoʻa te taʻata tā te Atua i hāmani, ʻia tāmata atoʻa i te ʻōrura i te hau mai tāna ʻīrava i niʻa i te raʻi. E tē ʻite nei tātou i te reira atoʻa i teie mahana, i roto i te mau vāhi i te reira te ʻĒtārētia a te Atua i teie mahana. E te reira te mea e au ia tātou ʻia māramarama, te mau taeaʻe, mau tuahine, e ʻere i te reira ē, ʻo vai tō te pae ʻatau, ʻo vai tō te pae ʻaui, ʻo vai te hau i te tahi, te tahi, terā rā manaʻo tā ʻoe e parau ra i roto i te Ioane i te pene 1 ʻīrava 1, te ʻiteraʻa ia tātou e mau tamariʻi anaʻe tātou nā te Atua. E ʻia hoʻi mai tātou i roto i te ʻĒtārētia a te Atua, ʻoia hoʻi ʻo Ietu Metia, te ʻĒtārētia a Ietu Metia, eʻita paʻi tātou e nehenehe e riro mai, e nā hea parau, e haʻapoto noa i te manaʻo, e piʻihia tātou i roto i te reira taime e mau tāvini haʻehaʻa, tōna auraʻa, te tahi hiʻoraʻa nehenehe roa nā tāua, te taeaʻe Noho, teie paʻi, i roto paʻi i te Ioane i te pene 13, te taime paʻi Ietu e haere mai e horoi te ʻāvae o te mau pipi. Tē ʻite ra paʻi tātou i te huru paʻi o Petero ā tā tāua e parau nei. Petero ā teie e parau nei iā Ietu, e hoʻi te Fatu ʻia aro atu, ā? Tē parau ra rā Ietu ē, ʻaita anaʻe vau i horoi, ʻaita tā ʻoe e tuhaʻa iāʻu. E tē parau ra Ietu, ʻaore au i haere mai ʻia tāvinihia, ei tāvini rā. Tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, te huru paʻi o te Fatu, i mua paʻi i te taʻata hara, e te reira te mea e tītauhia ra ia tātou i teie mahana, te taeaʻe Noho, e aha te tahi manaʻo? E ʻite maitaʻi tātou ē, i roto i terā taime nō te ʻohipa i ravehia e Ietu i taua pō nā mua aʻe i te ʻōroʻa. Tē faʻaarahia mai ra e niuniu tā tāua, fāriʻi tāua te niuniu. Alo, ʻia ora na. Nō, faʻaroʻo. ʻIa ora na, metua Paul, e Paul, e tātaʻi mea ʻāpī ʻo Noho. E haʻamaitaʻi ʻo te Atua, e haʻamaitaʻi atoʻa iāna, mea aro, mea nehenehe, e tau mea, ka te, tā Ietu, parau ra hinaʻaro ra faʻaʻite i tāna mau pipi. Te riro e mea rahi nā tōna. Tē ʻua riro rātou ʻĒtārētia. Te tae, ʻia ʻite rātou mea hōʻē mea nā tōna. E bon troupeau. ʻIa ʻite rātou e riro nā tōna. Nā tōna. E ʻia ʻite rātou atu terā paʻi māmō, e? Terā i roto i te ʻĒtārētia, e? Nō te, terā ia, dans 1 Pierre 5, non. 1 Pierre 5. Chapitre 5. Verset 2. Verset 21. Voilà, tē nā reira roa, verset 2, voilà, voilà. C'est le troupeau. Te roro he vāhi. Ia. Tē vai ra te ʻīrava 3. Tō nā mua. ʻĪrava 25 paha. Il n'en sera pas de même au milieu de vous, hein, au milieu de vous. Teie nei, te roro, terā 23, 11, terā Matthieu 23, 11, hein, teie nei, e terā Luc 9, 48, e riro terā 1 Pierre 5, 3. Voilà, 3. 1 Pierre 5, 3. Terā, non comme dominant sur ceux qui vous sont échus en partage, mais en étant un modèle du troupeau. Te reira, mon frère, hein? Après, mais, te reira, hein? Te reira paʻi roto, nō roto noa te reira. Terā hoʻi te parau ra, terā paʻi, ʻia paʻi parauhia i roto terā piti direct, e aha, e aha. ʻUa riro ʻoutou te mea, e te, hein? Teie nei roto terā, nā roto mai Ietu parau ē ia rātou ē, e paʻi e tupu e Tātane, nā roto ʻōna tō mea terā vāhi tō. Terā e faʻaitoito ia tātou tō e roto paʻi. Il y a pas plus grand, mea hōʻē anaʻe tō tātou roto, Ietu rā, qui est plus grand que nous. Te reira noa te tahi. Te reira, haʻamau te nei, potu ia ʻoe. Māuruuru, māuruuru. E, māuruuru maitaʻi, te taeaʻe Noho, e hoʻi mai tāua i roto i te Petero 1 i te pene 5, ʻīrava 3, e parau mau te parau ra o Petero e faʻaʻamu i te nana a te Atua. Te tiʻaraʻa ia o te tāvini o te Atua, ʻia faʻaʻamu tātou i te nana a te Atua, te mau māmoe, ʻoia hoʻi te mau taʻata o tē fāriʻi. E, ʻia hoʻi nei tāua i roto i te ʻīrava 3, teie hoʻi ia manaʻo tā te taeaʻe parau, tē nā ʻō ra paʻi, ʻeiaha mā te faʻahepo i niʻa iho i te tuhaʻa a te Atua ra, e ʻāveiʻa ra ʻoutou nō te nana, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, mai te ʻore tātou e faʻahepo, tōna auraʻa e au atoʻa tātou ʻia faʻatura, nō te mea mau nana atoʻa, mau tamariʻi anaʻe terā nā te Atua, ʻeiaha rā tātou e faʻahepo roa i niʻa ia rātou, te taeaʻe Noho. I roto paʻi i te haʻamanaʻo ra vau i te parau tā te ʻāpōsetolo Paulo i parau, i roto i te Torinetia. I te parau e ʻere paʻi te Atua i te tumu nō te ʻānoʻi, nō te faʻanaho maitaʻi rā. I roto i te taime e arataʻi ai te Atua i tōna pupu taʻata nā roto ia Mōte. Tē vai ra tōna metua hoʻovai, maoti rā ʻo Ietero. Ietero. Mau manaʻo atoʻa o Mōte, e nehenehe ʻōna e faʻanaho maitaʻi atoʻa. I te taime ra i ʻōperehia ai, nō te haʻamāmā paʻi te hopoiʻa. E te reira manaʻo, ʻia faʻatuʻati au i te parau tā Petero e parau ra, tē parau ra Petero i ʻō nei ē. ʻEiaha mā te faʻahepo i niʻa iho i te tuhaʻa a te Atua, e ʻāveiʻa ra ʻoutou nō te nana. Tei roto hoʻi ia terā parau tā Paulo e parau atoʻa ra, ʻua riro paʻi ʻoutou e mau arataʻi, mau tāvini haʻehaʻa. Tei roto paʻi terā manaʻoraʻa ē, te arataʻi, e rave ʻōna i te ʻohipa, mai tāna i faʻaue i te mau mero ʻia rave. E ʻite paʻi vau e nehenehe e faʻaue i te mero, e rave i te hōʻē ʻohipa ʻo tāʻu, e ʻore e rave ra. Terā ia tōna auraʻa, parau noa atu vau, faʻaroʻo mai ʻoutou iāʻu. E te reira huru tāvini, e ʻite tātou i roto i te tau o te ʻāpōsetolo Ioane, tē vai ra te nau tīaʻi ʻĒtārētia ʻo Teio rāua ʻo Dioterefe. Hōʻē, ʻia parau na ʻōna, e rave ʻōna, e tē vai ra terā manaʻo i roto iāna, e ʻāpiti ʻōna i te nātura o te ʻĒtārētia. Terā ia ʻo Teio. ʻĀreʻa ʻo Dioterefe rā, ʻua ʻite ia tātou ē, mea parau noa te vaha e ʻua oti, e hapehape na i te tahi mau taime. E ʻite atoʻa te ʻāʻau o te ʻĒtārētia e māuruuru mai tāna mau huru taʻiraʻa parau. Nō reira, e te taʻa ra ia tātou ē, e piti nau huru arataʻi teie e vai nei, e piti nau huru tāvini teie, tē vai ra hoʻi hōʻē tē arataʻihia e te mana o te Atua, e tē vai ra hōʻē. E tē ʻite ra tātou ia tātou atoʻa i roto i te reira huru faʻanahoraʻa i te tahi mau taime. E parau mau roa te reira, turu, ʻia hoʻi nei tāua i roto i te Petero, e nā ʻō paʻi ia tātou, ʻia taiʻo nei tātou i te arataʻiraʻa o te manaʻo o te haʻapiʻiraʻa tāpati, tē nā ʻō ra paʻi te faʻaitoitoraʻa, ʻeiaha paʻi tātou e ʻimi i tō tātou hanahana. ʻIa ʻimi rā tātou te maitaʻi nō te taʻatoʻaraʻa. ʻEiaha tātou e ʻia ʻimi i te hinuhinu nō tātou, mai tā tāua e parau noa na, ʻeiaha tātou e ʻimi i te tura nō tātou, e ʻimi rā tātou i te maitaʻi o te Atua, nā roto i tō tātou tupuraʻa i te tahi e te tahi, e te reira te tāvini tā te Atua e hinaʻaro ra e faʻaʻite ia tātou, e ʻia taiʻo nei tātou i roto i te Timoteo 2, Timoteo 2, ʻo Paulo teie e faʻaʻite atoʻa nei i teie tamaiti faʻaʻamu tāna, Timoteo 2 i te pene 2 ʻīrava 15, e ʻite tātou atoʻa i ʻō nei te tahi manaʻo faʻahiahia atoʻa, tē nā ʻō ra ē, e faʻaitoito, e ʻia vai maitaʻi ā ʻoe i mua i te aro o te Atua, mai te ʻitehia mai e rave ʻohipa ʻaita e haʻamāraʻa, e tiʻa hoʻi i te tuhaʻa i te parau mau ra. E tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, i nei te noho, i nei te tiʻaraʻa o te hōʻē faʻatere, o te hōʻē arataʻi, e au atoʻa iāna ʻia faʻaʻamu i te nana, i te parau a te Atua, e te reira tā tātou e au ʻia māramarama. E terā ia manaʻo tā tāua e parau ra, e faʻaʻamu i te nana tā Petero e parau ra, e hōʻē atoʻa ia manaʻo i ʻō nei i roto i tā Pauro atoʻa e parau ra, e faʻaʻamu i te nana ʻia nehenehe rātou ʻia ʻamu i te māʻa maitaʻi. Nō te mea hoʻi noho ē, mai te peu tā tātou e faʻaʻamu i te māʻa maitaʻi, e haere hoʻi ia te māmoe i rāpae e ʻimi i te tahi mau māʻa tiʻi, tē taʻa ra ia tātou, nō te mea ʻaita te reira e navaʻi ra i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa i teie poʻipoʻi, te taeaʻe Noho. E te haʻamanaʻo ra vau i te parau, e te anotau te perofeta Etetiera, tē nā ʻō ra paʻi te Atua ē, ʻua poriahia ʻoutou, ʻua miʻihia ʻoutou. E tē nā ʻō ra te ʻīrava i muri iho mai ē, ʻua faʻaʻamu ʻoutou i te mea i taʻataʻahihia i tō ʻoutou ʻāvae, e ʻua faʻainu ʻoutou i te mea i faʻarirohia i tō ʻoutou ʻāvae. I roto i te reira huru manaʻoraʻa, tē taʻa ra ia tātou ē, ʻua manaʻo noa ia te arataʻi iāna iho. E tē vai ra ia tōna manaʻonaʻoraʻa nōna iho, E ʻoe ʻōna e maitaʻi atu, te māmoe ʻia pohe atu. Tē vai ra ia te reira huru, te reira huru hiʻoraʻa. E tē vai ra te piti o te hiʻoraʻa, maoti rā tē vai ra te manaʻonaʻoraʻa o tei arataʻi i te māmoe, e tae atu ra i te hōʻē taime, tē vai ra te haʻafaufaʻaraʻa tā te māmoe e hōroʻa ra i roto i te haʻapiʻiraʻa e hōroʻahia ra iāna, e te toru o te hiʻoraʻa, noa atu te haʻapiʻiraʻa maitaʻi e hōroʻahia, nō te mea rā ʻua faʻaoti hoʻi teie taʻata i roto i tōna manaʻoraʻa ē, e peʻe ʻōna i tōna ʻēʻa. Teie nei tē vai atoʻa ra ia te reira huru hiʻoraʻa atoʻa i teie mahana. Te tahi atoʻa manaʻo e hōroʻahia mai ra nō tātou, e faʻahiʻoraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi, i roto i tā tātou tumu parau i teie poʻipoʻi, nō teie taʻata ʻo tei parauhia Mahatma Gandhi, ā. ʻIte tātou e taʻata ʻInitia teie ʻo tei ʻaro nā te parau i te tiʻamāraʻa nō te fenua nō ʻInitia i raro aʻe i te faʻatereraʻa a te fenua Paratāne i te tenetere 20, ā. E taʻata teie ʻo tei ora na i roto i te faʻaroʻo Hindu. I roto i tōna oraraʻa, mea nāfea ʻōna i te fāriʻiraʻahia i tōna nūnaʻa, te parau ra paʻi te mau pāpaʻiraʻa o tōna ʻāʻamu ē, e ʻāmui atu paʻi ʻōna i roto i te mau feiā riʻiriʻi. Tōna auraʻa, eʻita paʻi ʻōna e roaʻa mai i terā tiʻaraʻa, hōʻē tiʻaraʻa teitei, ʻāmui ʻōna i roto i te mau feiā riʻiriʻi, e ora ʻōna i pīhaʻi iho i te mau feiā riʻiriʻi, e tauturu ʻōna te mau feiā riʻiriʻi i roto i tō rātou mau maʻi. E te parau ra paʻi tā tātou, te ʻāʻamu i roto i tā tātou haʻapiʻiraʻa tāpati ē, tōna paʻi, taʻata teie ʻo tei faʻaroʻo i te parau nō Ietu, ʻo tei porohia e te mau Teretitiano. Terā rā, ʻia hiʻo ʻōna i te oraraʻa o te mau Teretitiano, ʻaita paʻi terā manaʻo e tāvini e ʻitehia ra i roto ia rātou. Ā, ʻaita paʻi te mau Teretitiano e rave mai te huru tāvini, mai tā Ietu i haʻapiʻi na, mai tā Ietu i ora na, mai tā te mau feiā atoʻa i terā tau ʻo Ietu i ora na, e riro paʻi e haʻapiʻiraʻa nō tātou i teie mahana, ʻaita. E nō te reira noa huru, nā hea parau e nā ʻō ra ia te taʻata Gandhi ʻaita paʻi hōʻē ā tuearaʻa. ʻIa taiʻo na ʻōna i te ʻevaneria, e mea nehenehe te parau. ʻIa ʻitehia anaʻe ra te oraraʻa o teie mau taʻata, ʻaita e tuea ra i roto i te mea e pāpaʻihia ra, e taiʻohia ra, e aʻohia ra e rātou te taeaʻe nō, e te reira atoʻa te mea e au ia tātou ʻia māramarama, ē? E terā paʻi faʻahōhoʻaraʻa e piti tā ʻoe e parau, ʻeiaha paʻi te faʻaue noa, ʻeiaha paʻi te parau noa, i te ora-roa-raʻa ra i roto i teie mau taʻata. ʻOia mau ā. E hiʻo na tātou i te parau tā te ʻāpōsetolo Pauro e parau ra, e haere au i ʻō te ʻĒtene, e rave au faʻahou ʻĒtene vau iāʻu, e haere au i ʻō te ʻĀti Iuta, faʻahou ʻĀti Iuta atoʻa hoʻi vau iāʻu. E, haʻapaʻo maitaʻi rā. Terā rā, e au rā tātou ʻia ʻite maitaʻi ē, tei roto paʻi terā manaʻoraʻa, ʻia au paʻi teie hiʻoraʻa tā ʻoe e hōroʻa mai ra. E faʻaitoitoraʻa paʻi e teie taʻata mana iāna i te mau taʻata riʻiriʻi. Teie nei ʻua haere ʻo Pauro i ʻō te ʻĒtene, e ʻere atoʻa i terā manaʻoraʻa e ʻamu rātou i te puaʻa, e ʻamu atoʻa ʻoe i te puaʻa, e ʻere. Tei roto rā i terā māramaramaraʻa, tē vai ra paʻi te hōʻē mea e ʻerehia ra e rātou, e te mea e ʻerehia ra e rātou, maoti rā te Metia ia. E teie ia tā Pauro e tāmata ra i te ʻimi i te rāveʻa, e faʻaō i te reira manaʻo i roto i tō rātou ʻāʻau, ʻia nehenehe, ʻia ʻiriti tō rātou ʻāʻau i te ʻevaneria, fāriʻi rātou i te Metia. Teie nei e hiʻo na tātou i teie mahana, i te ʻĒtārētia, mau tamariʻi a te Atua i teie mahana, ʻaita atoʻa e piʻiraʻa ia tātou atoʻa i teie mahana. Tē faʻaitoito mai ra te mana o te ʻevaneria ia tātou ē, ʻua riro paʻi tātou e mau rata ora, mai tā Pauro e pāpaʻi. Tē taiʻohia i mua i te taʻata, e tē taiʻohia i mua i tō te raʻi. Te ato nā ʻō ra te parau ra te ʻāpōsetolo Pauro i te Hepera pene 12, ʻīrava 1. E teie nei tē haʻatihia nei tātou i taua nahoʻa ra, i teie nei terā tōna auraʻa, te mata o te taʻata. E parau ia tātou ʻia au ʻōna i te hiʻo faʻarahi. ʻIa hiʻo mai ʻōna i te mau tamariʻi a te Atua. ʻIa au ānei tōna tuʻuraʻa ʻāvae, i roto ānei tāna parauraʻa, i roto ānei tōna huru, tāna mau peu, te ʻohipa tāna e rave ra. ʻIa nehenehe paʻi te mea o tā tātou e parau ra, ʻia tūʻati ʻōna i te mea tā tātou e tiʻaturi ra. E te ʻohipa teie i tupu i te tau Penitekote, ʻua tūʻati te parau tā rātou e parau ra, e te ʻevaneria o tā rātou e tiʻaturi ra. E nehenehe tātou e parau ai ē, e tupu atoʻa te reira i teie mahana. E ʻere paʻi ē, i roto i terā manaʻoraʻa ē, e ʻere, eʻita paʻi e taeʻahia te taʻata e rave i te reira faito, ʻoia. Nō te mea nā Ietu hoʻi e parau, ʻia maitaʻi roa ʻoutou, mai tō ʻoutou Metua i te ao ra e maitaʻi roa ra. Fātata paʻi ē, ʻia hoʻi nei tāua te parau nō te poheraʻa o Ietu, nā mua paʻi Ietu i haere i niʻa i te tātauro, fātata paʻi ē tē faʻaiti ra paʻi Ietu i te parau nō tōna rā pohe i niʻa i teie mau taʻata, i niʻa i tāna ra mau pipi. E aha rā te mea i ʻitehia i roto ia rātou, ʻaita roa atu rātou i tāuʻa noa aʻe i teie mamae, tā Ietu e mamae nei, tae roa atu i te parau o te pohe, ʻua haʻamata ia rātou i te parau ē, ʻo nā vai, ʻo vai paʻi ia tō niʻa, ʻo vai te hau aʻe i te tahi, nā vai, tē taʻa ra ia tātou i ʻō nei, tē taʻa ra ia tātou i te huru o te mau pipi, ʻo Ietu e parau nei i teie mau taʻata e tōna pohe e fātata mai nei, ʻaita roa atu teie mau pipi, i muri mai ra, i muri mai ra, terā paʻi manaʻo tā Pauro e tā Petero atoʻa e parau ra e tē nā ʻō ra paʻi ē, eʻita paʻi te tāvini e piripiri i tōna ora nō te tahi. E hōroʻa roa ʻoia i tōna ora, ʻia ora te tahi. Te huru ia o tō tātou Fatu Ietu Metia, terā te tāvini e hinaʻarohia nō tātou i teie mahana, i roto i tō tātou oraraʻa te taeaʻe Noho. E, ʻoia mau ā. E hiʻo na tātou, i roto i te pae hopeʻa o te oraraʻa o Ietu, tē vai ra terā mau faʻaararaʻa tā Ietu e parau ra ē, i te maoro roa, e haruhia te Tamaiti a te taʻata nei, e pohe ʻoia, e taparahihia ʻoia. Terā rā, ʻua ʻite tātou ē, te manaʻo e vai ra i roto i te upoʻo o te mau pipi, e ʻere te pohe o tō rātou Fatu. Terā rā parau i parauhia i niʻa ia Petero, te reira i te manaʻo e vai ra i terā tahi, terā paʻi e faʻatītīʻaauʻaraʻa, ʻo vai te hau aʻe i te tahi e te tahi. E tē ʻite ra ia tātou ē, nō rātou, e ʻere te mea fifi ʻore, ʻia ʻore ʻia haʻapaʻohia te hōʻē taʻata i roto i tōna ʻati. Fātata atu ra, ʻaita te ʻāʻau e tuʻetuʻe, ʻaita te ʻāʻau e veʻaveʻa, noa atu e pohe mai hōʻē taʻata i mua ia rātou. Nō te mea, nō rātou, e ʻere te reira te fā. E ʻere te reira te fā. Tā rātou fā, maoti rā teie ʻia tōroʻa i te uhi atu i niʻa ia Petero. E te mahana tē haʻapiʻi atoʻa mai ra te reira ia tātou ē, ʻeiaha tātou e topa i roto i te reira faʻanahoraʻa. ʻEiaha paʻi ē, ʻeiaha tō tātou ʻāʻau ʻia vai atoʻa i roto i te reira faʻanahoraʻa. Te reira ia. Māuruuru maitaʻi. Nō reira te taeaʻe Noho, e aha te tahi manaʻo pūʻohuraʻa nō tāua i roto i tā tāua tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, nō te mea ʻua tae atoʻa tātou i te hora faʻaoti roa atu ai tātou, e aha te tahi manaʻo piʻiraʻa, te taeaʻe Noho? ʻAita atu ai e piʻiraʻa faʻahou ia tātou i te feiā e faʻaroʻo mai ra. Te mau taʻata atoʻa e haʻa ra i te haʻaraʻa o te oraraʻa tino nei. ʻAita atu e piʻiraʻa ia tātou, te raveraʻa ia i te hiʻoraʻa o tō tātou Fatu ʻo Ietu, ʻoia te hiʻoraʻa nehenehe roa tei vaiihohia mai, maoti rā tōna haʻapaeraʻa iāna iho, e te faʻariroraʻa iāna ei tāvini, nō te hoʻo i te taʻata hara, nō te faʻatiʻamā i te taʻata hara, e ʻia riro mai te taʻata hara, ʻo tātou ia i teie mahana, e feiā ʻāiʻa, e te Fatu i te faufaʻa o te tau mure ʻore. E nō te mea hoʻi ē, i te parau tā Ietu i parau ia Petero ē, i te papa e patu ai tāʻu ʻĒtārētia. Tāpaʻo hoʻi te ʻĒtārētia tā te Atua i te fenua nei. E ʻōna iho te upoʻo o teie ʻĒtārētia. E noa atu te mau mea e vai ra i roto i te mau manaʻo tā tātou e ʻite ra, tā tātou e faʻaroʻo ra. Te here o te Atua, tē vai noa ra i tōna pupu taʻata. I roto i terā manaʻoraʻa ē, tōna here e vai i tōna pupu taʻata nō te hōʻē noa tumu. ʻIa nehenehe tāna ʻĒtārētia, ʻia tupu te parau o te tātaʻiraʻa ʻana, e faʻatītīʻaifaroraʻa ʻana, i roto i tō rātou mau huru. ʻIa nehenehe rātou e faʻaineine atoʻahia, e faʻaineine te tahi pae nō tō Ietu hoʻiraʻa mai. I te mea hoʻi ē, tē ʻō poto nei te Atua i te tau, e mai tā tātou i te Atua nei, i roto i te mau tāpaʻo hopeʻa e tupu ra i teie mahana, tē haʻapāpū mai ra ia tātou ē, ʻua fātata roa te hopeʻa, e hoʻi mai tātou Fatu ʻo Ietu. Terā. Fātata paʻi i roto i te manaʻo pūʻohu atoʻa te taeaʻe Noho, tē nā ʻō ra paʻi tāua e parau mau, e ʻere, ʻaita tātou e faʻaʻore nei i te tiʻaraʻa. Nō te mea te mau tiʻaraʻa nō ʻō mai terā i te Atua, nā te Atua e hōroʻa i te mau tiʻaraʻa. ʻEiaha rā e faʻarirohia te reira mau tiʻaraʻa ei pā, ei Atua nō tātou, ei pā nō tātou, ʻia nehenehe te hinuhinu e hoʻi mai i niʻa ia tātou, e ʻere te reira te fā i hōroʻahia mai i te tiʻaraʻa e te Atua, ʻia riro rā tātou ei mau tāvini, ei mau tāvini, nō te tāviniraʻa i teie mau nana, tā te Atua e hōpoi mai ra, i roto i tāna ʻāua māmoe, ʻa tīaʻi atu ai tātou i te parau nō terā mahana o tā tātou e tīaʻi nei, te hoʻiraʻa mai ia o tō tātou Fatu. Nō reira, mau taeaʻe, mau tuahine, hope roa tā tātou tuatāpaparaʻa i teie poʻipoʻi, tē ʻoaʻoa nei māua te taeaʻe Noho i roto i te mea i te parauraʻa e māuruuru maitaʻi i te Atua, ʻoia tē hōroʻa mai ia tātou i teie nei fānaʻo i teie poʻipoʻi, ʻia tuatāpapa tātou i te tahi manaʻo tautururaʻa ia tātou. Nō reira, ananahi mai te peu e tiʻahia e te Atua, fārerei faʻahou ai tātou, nehenehe ia tātou e tuatāpapa faʻahou i te tahi mau parau maitaʻi nō tātou, ei ʻōpaniraʻa, ʻōpaniraʻa nō tātou i teie nei poʻipoʻi, nā roto ia te tahi reo pure, e ʻīrava rā tāʻu e taiʻo ra nō tātou i te mea tō tātou atoʻa ia pure, te ʻevaneria ia tā Ruta i pāpaʻi i roto i te pene 19, ʻīrava 10, e tē nā ʻō ra paʻi ē, i haere mai nei hoʻi te Tamaiti a te taʻata nei e ʻimi tei moʻe, ei faʻaora. Terā te tāvini, ʻua pohe ʻoia nō tātou, i niʻa iho i te tātauro i haʻamaitaʻi mai te Atua ia tātou, pārahi ana, Maranata. Vous pouvez retrouver toutes nos émissions en version podcast sur lvdl.pf. E nehenehe ʻoutou e faʻaroʻo faʻahou i tā tātou mau faʻanahoraʻa i niʻa iho i tā tātou tahua natirara lvdl.pf.